Umay Soba olarak deneyim ve birikimlerimizde ürettiğimiz kalite standartlarındaki ürünlerimizi siz değerli müşterilerimize sunuyoruz. Döküm şömine Karadeniz sobalar pelet soba çeşitleri yurt içi ve yurt dışı kalite ve güven ile sizlerle buluşturuyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için pişman olmazsınız. Üst tablosu döküm yanma teknesi döküm ön kapakları döküm pelet sobaları beğenilerinize sunuyoruz. Kaliteli ve kullanışlı tasarımlarımız ile keyifli bir kış için sizlerin yanındayız. Türkiye'nin her şehrine kontrollü ödeme ile gönderimimiz mevcuttur. Kar yağışı altında ateşin dansı sobalarımızda içinizi ısıtacak. Size bir telefon kadar yakınız. Umay Soba olarak teknik ekibimiz ile size yardımcı olmaktan memnuniyet duyuyoruz.